שנאמר והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול. און ווי ער איז מציין אין רשי די פירוש אז אויף דערויף שטייט ובאו האובדים בארץ אשור ובאו האובדים בארץ, און פאר דערויף זאגט ער זיך ואתם תלוקטו לאחד אחד אז דאס איז ניט נאר געמיינט די גאולה בנוגע צו א כל עם ישראל, בנוגע צו א כלל און צו א קבוצה, נאר דאס איז געמיינט בנוגע אפילו לאחד אחד אז איינציגווייז ווי רשי זאגט אין פירושו על התורה אז דער אייבישטער וועט נעמען בידו של כביכול בידו של כל אחד ואחד און וועט אים ארויספירן פון גלות. וואס אט דא ווערט זיך די שאלה יענער זיך אין א מעמד ומצב פון האובדים בארץ אשור והנדחים בארץ מצרים, איז אויף דערויף דער ביאור אין פסוק עצמו אז ס'וועט זיין דער אופן פון יתקע בשופר גדול, און יתקע שטייט ניט ווער, דערפאר אז דאס קומט פון אן ארט וואס איז נאך העכער לית רמיז לא בשום עת ולא בשום קץ, דערפאר קען ער דערגרייכן אפילו צו האובדים און אפילו צו והנדחים. וכמדובר כמה פעמים גלייך פון אנהויב הענין אז דער מקור פון וואנעט איך האב דאס גענומען אז דאס איז נוגע צו אונזער זמן פון פאר שבועות אן ביז איצטער איז דאס א מאמר פונעם רבי'ן נשמתו עדן נשיא דורנו וואס דאס איז געווען געדרוקט תש"ג תש"ה און געזאגט געווארן תש"ג און אלע האבן דאס דעמאלט געזען אבער ווי כמה עניינים בתורה. וואס מען כאפט זיך ניט וועגן וואס דא רעדט זיך, ביז וואנעט מען קומט צו גיין ומורה באצבע און מען באווייזט וואס איז דער פירוש וענין הדברים. וואס דאס איז זיך אויכעט פארבונדן, ווי דער רבי דער נשיא איז דאס מבאר אין דעם מאמר, אז דורך דעם פאטערליכן רוף, וועט ערוועקט ווערן דער אין דער ענין הדער וועט קומען די התעוררות אפילו צו די וואס זיי זיינען פארזונקען ביז אין אן אופן פון אובדים בארץ אשור והנדחים בארץ מצרים, און וועט זיי אויכעט אויפוועקן אין א התעוררות ווי א פאטער וועקט אויף א קינד. וואס ווי איבערגעזעצט אין הלכה לשון איז דאס א ענין פון תשובה, אט דאס איז דער מצוות התשובה, אז ער ווערט נתעורר אז ער דארף משנה זיין. ווי יעדער ענין פון אתערותא דלעילא וואס דאס נעמט זיך ניט צו די בחירה חופשית, איז דא ובפרט ביי אובדים וביי נדחים, אז ניט ס'קומט צו גיין די התעוררות און שרייבט אויס כל הענינים בפרטים ופרטי פרטים, נאר מען גיט אים א טרייסל און מען נעמט אים ארויס ממעמדו ומצבו, וואס ער מוז אנהייבן איבערטראכטן זיין הנהגה ווי ס'איז געווען ביז איצטער, ובמילא האט דאס א מעגליכקייט אויף אנהייבן א סדר חיים מחדש אין אן אופן שונה אינגאנצן אנדערש ווי ס'איז געווען ביז דעמאלט. און אין דערויף איז דא כמה שינויים און כמה חלוקות, אמאל איז דא וואס מ'גיט מלמעלה מער ניט ווי א טרייסל, אמאל איז דא וואס מ'גיט א טרייסל און מ'גיט גלייך צו א צעטעלע. דו דארפסט טון כך וכך, און אמאל איז דא בפרטי פרטים ביז מען נעמט אים פארן האנט און מען פרעגט באמת און מען פירט אים. ווי אזוי איז אט א די התעוררות שטייט עס בפירוש אין פסוק יתקע בשופר גדול, וואס אט דאס וואס עס טוט אויף די תקיעה וועט זי אויפטון אט דאס וואס טוט אויף א תקיעה מיט א גרויסן שופר. דערנאך הייבט שוין הייבט און דאס וועט דערגרייכן צו האובדים בארץ אשור והנדחים בארץ מצרים. וואס וועט זיין ווייטער איז דאס הענגט אפ אן די אובדים און נדחים און אן די וואס קענען זיי ארויסהעלפן אין דעם. וואס טוט אויף א שופר איז דאס א דין און א הלכה במילא קען מען זיך אין דערויף ניט דינגען, א שופר איז מעורר חרדה, ווי לשון הלכה איז א חרדה מצלקת הדמים, אז דאס גריט א גיט א מענטשן א טרייסל ביז וואנעט אז דער מלאך הדם די סירקולעישאן אוו בלאד. ווערט נשתנה און שטעלט זיך אפ מצד דעם, וואס דאס איז א דין וואס איז נוגע להלכה קעגן בעסער קעגן כמה עניינים. אט דאס וואס א שופר איז מעורר חרדה, שטייט דאך היתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו, איז אט דאס א פסוק, פון א פסוק פסק'נט זיך ניט קיין הלכה, פסק'נט דאס אפ דער רמב"ם אין הלכות תשובה, אז תקיעת שופר אף על פי שגזירת הכתוב רמז יש בדבר, עורו ישנים והקיצו נרדמים מיט די גאנצע אריכות אז דאס וועקט אויף פון שלאף. אט דאס איז על פי הלכה דער ענין פון יתקע בשופר. סתם אז ס'איז דא א שופר גדול איז פארשטאנדיג אז דאס איז דער חילוק פון גדול ביז סתם, אזוי קען מען זיך אויפכאפן פון שלאף און זאל זיין נים ולא נים און טיר ולא טיר, זיך ניט אינגאנצן אויפגעכאפט, און ס'כאפט זיך אויף אט א דער וואס ער שלאפט אפשר ניט מיט גאר א טיפן שלאף, בשעת ס'איז דא שופר גדול דער וועקט עס אויף אפילו די עובדים אפילו די נידחים. בשעת מ'קומט זיך צו גיין דינגען צי אט א די התעוררות איז א התעוררות פון תשובה צי ניט, איז דא דער מקום דער ארט אויף דינגען זיך אויב ס'איז ניטא אויף דערויף קיין פסק דין בהלכה. אויב מען זאל אויסגעפינען אין הלכה אז ס'איז דא אויף דערויף א פסק דין, קען מען לערנען אין דעם כל השנים כולם די סוגיות ופירושים ופסוקים ומדרשי חז"ל און זאגן אלע סברות וכאמור לעיל, אויב ער לערנט דאס על פי כללי התורה איז דאס דעמאלט דברי אלוקים חיים. בנוגע אבער לפועל ווי ער אליין דארף זיך פירן, איז דארף ער זיך פירן ווי דער דין איז אפגעפסק'נט, ניט פון אפהענגיק וואס ביי אים איז ארויסגעקומען פון זיין שקלא וטריא. וואס איז דאס בכלל נוגע לפועל וואס דערפאר דארף מען דאס זוכן אין הלכה? לכאורה אויב ס'איז ניט נוגע לפועל איז וואס איז די גאנצע קאכעניש אין דעם? און אז דארף גיין אין א סדר אין פארקערטן סדר מן הכבד אל הקל, איז ס'דא דער ענין ס'דארף ניט האבן קיין הארבערע זאך ווי א ענין של איסור, ס'אבער דא נאך א הארבערע זאך חמירא סכנתא מאיסורא. בשעת ס'איז געווען נאך די זעקס טעג, וואס דעמאלט האבן זיך אלע געהייסן זאגן תהילים אן קיין יוצא מן הכלל. מן הקצה אל הקצה ביז די גאר די פרייע. נאך דעם זיי האבן געזאגט נישט באריכות האט מען געזאגט א פסוק האט מען געשריגן שמע ישראל. וואס דאס איז דאך א הוכחה אז מ'האט באטראכט אז דאס איז א זמן של סכנה רחמנא ליצלן. בשעת ס'איז דורכגעגאנגען די זעקס טעג מיט די זעקס טעג פון וואס נאך די זעקס טעג, מ'האט דעמאלט געזאגט בדרך אגב אז איצטער הייבט זיך ערשט אן. וואס אף על פי וואס די סכנה גלויה איז דורכגעגאנגען בחסדי השם ובניסי השם וכו' וכו', אזוי ווי אבער מען דארף זיך באווארענען כחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, וואס אמת טאקע אין די רגע ראשונה האבן אלע געשריגן יד השם עשתה זאת, ס'מער ניט וואס דערנאך האט מען אנגעהויבן חילוקי דעות. כדי צו באווארענען כחי ועוצם ידי איז אט דאס איז וואס גערעדט דעמאלטס פון ילקוט פון איוב, וואס אין איוב זאגט ער אז פארוואס איז רוח ילקוט פון איוב זאגט ער פארוואס איז רוח שפם אינה מסובבת אז ס'איז דא א טייל פון וועלט וואס איז נישט פארענדיגט דארטן ווי ס'דארף צו זיין, אז דער אייבערשטער זאגט אז אויב ס'וועט קומען עמיצער צו גיין און זאגן אז ער איז א בורא און באווייזט אים אז ס'איז דא א שטיקל וועלט וואס איז נישט פארענדיגט, אדרבה ביסט א בורא. אט קאנסטו גלייך באווייזן ס'איז דא א דזשאב פאר דיר. וואס לכאורה נישט פארשטאנדיג, די ילקוט שמעוני זאגט נישט קיין דזשאוק, זאגט נישט קיין צחוק. וואו איז דאס דא א פרא אדם וואס וועט קומען צו גיין און זיך אויפכאפן אינמיטן שלאף צו ארויסגיין אין גאס און שרייען אז ער קען באשאפן וועלטן, צו אריינשטעקן גלייך אין א משוגעים הויז. נאר דער ביאור בזה איז אז ער זאגט אז אט אט דעם ענין קען ער באשאפן און דעם ענין האט ער באשאפן. וואס וואס איז דאס אין הלכה עושים? אט דאס וואס דער סמ"ק שרייבט אז כחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, איז דאס איז א איסור מן התורה, א מצות לא תעשה מן התורה. וואס וואס איז עשו לי את החיל הזה, אין דעם פרט זאגט ער אז ער איז אלוקה. אז מ'האט גענומען און מ'וויל אפדרוקן א חוברת און פאנאנדערשיקן. אז דאס איז בני אדם האבן אויפגעטאן כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, איז געבליבן א רוח צפון אינה מסובבת מצפון תפתח, און אט דא זאגט מען אדרבה נו מיר זעען ווי דאס זיך איינקערן. און רחמנא ליצלן ס'ציט זיך און ס'שלעפט זיך כבחסדי השם הגדולים, איז האט מען נאך אלץ, ווארט מען נאך אלץ אז מ'וועט זיך כאפן א יד השם עשה זאת מכתיבה ועד סוף, במילא וועט מען זאגן א קאפיטל תהילים און מ'וועט אראפברענגען די יסודות אין מעשה בפועל, איז אט דער וואס האט אויפגעבויט די דריי צדדים, וואס דאס איז דער אייבישטער, וועט ער זיך איינקערן מיט רוח צפון. ס'דארף דאך אבער זיין בבחירה חופשית, ווארטן אז אידן זאלן דאס אויסקלייבן בבחירה חופשית. דער מצפון תפתח שטעלט ניט נאר אין סכנה רחמנא ליצלן דעם רוח צפונית, דאס איז דעם רוח, דורך דעם רוח צפונית קען מען זיך אריינרייסן און אריינשפארן זיך אין די אלע איבעריגע ג' רוחות. און דאס איז ניט א פשט וואס מען קען זיך איינרעדן אז דאס איז א ענין וואס איז נוגע מעבר לים. ואני את נפשי הצלתי דערפאר וואס דער ים איז מפסיק, דאס איז א ענין וואס כל ישראל ערבים זה בזה, און בשעת איין איד רחמנא ליצלן שטייט אין סכנה כפשוטו וואו ער זאל זיך נישט געפינען, רירט דאס אן די קיום און די מציאות פון יעדער אידן אין וועלכן ארט אין וועלט ער זאל זיך נישט געפינען. און דאס איז געזאגט געווארן וועגן יעדער אידן וואס אויף אים שטייט א פיקוח נפש איז דוחה שבת, איז אויב דאס א איד וואס אויף אים איז די הלכה אז צוליב זיין פיקוח נפש דארף מען דוחה זיין שבת, איז אט אט דעמאלט די חיות און די סכנה פון דעם אידן, איז דאס רירט דאס אן דעם חיות און דעם קיום פון א אידן וואו ער זאל זיך נישט געפינען. וואס דאס איז דער גדר פון א אידן אין דעם ענין איז אויב ער איז אין דעם גדר וואס פיקוח וואס זיין פיקוח נפש איז דוחה שבת. על אחת כמה וכמה אויב דאס איז ניט איינער נאר כמה וכמה עשרות מישראל. על אחת כמה וכמה וואס דאס איז דא כמה וכמה מאות. על אחת כמה וכמה וואס אין דערויף זיינען פארבונדן נשים וילדים וטף וכו'. על אחת כמה וכמה וואס אין דערויף זיינען פארבונדן אזוינע וואס זיי זיינען שוקדים בתורה ועוסקים במצוות און הלוואי אויף אונז געזאגט געווארן. וואס אט דעמאלט איז זייער סכנה איז דאס א סכנה רחמנא ליצלן של כל אחד ואחד מבני ישראל בכל העולם כולו. אויב מען ווייס אבער אז די סביבה ארום איז נתעורר געווארן בתשובה, אט אט דעמאלט איז אין לך דבר העומד בפני התשובה. וואס די תשובה ווישט אראפ דעם עבר, און זי גרייט צו א וועג ווי אזוי ס'זאל אויסזען דער עתיד, בקבלה טובה על להבא. נאר וואס דען, ס'מוז דערנאך אראפקומען אין א מעשה בפועל. אויב רחמנא ליצלן ס'קומט ניט אראפ אין מעשה בפועל, אט דא האט זיך דערוויילע, אט דא האט זיך אנגעהויבן די גאנצע חילוקי דעות, צי דאס א ראיה ווי די תשובה איז. און אט דא איז די זאך וואס אין דערויף איז דא הלכה פסוקה, און וויבאלד אז ס'איז דא הלכה פסוקה איז ניט נוגע, וכאמור לעיל וואס איז נוגע די הלכה פסוקה אז ס'וועט זיך ארויסווייזן אז במשך פון די זעקס טעג על פי הלכה איז דאס א התעוררות תשובה, האט דאס אפגעווישט אט די עניינים בלתי רצויים וואס זענען געווען ביז דעמאלט, אט דעמאלט איז די סכנה מכאן ולהבא א קלענערע. וכאמור חמירא סכנתא מאיסורא. דערנאך איז דא דער מן הכבד אל הקל, דאס איז פשוט א ענין א פסק דין אין תורה הוי דן את כל חברך לכף זכות. בשעת איך האב א ברירה אויף דן זיין א אידן אדער ער שטייט אין התעוררות תשובה, אדער ער זאגן אז ער טומלט זיך, אדער אז ער גייט שפאצירן, אדער אז ער האט צו טון מיט לעומת זה, איז דער פסק דין המשנה אז מען דארף דן זיין את חברך לכף זכות. און ווי דער אלטער רבי מבאר בארוכה אז דאס מיינט מען ניט חברך וואס ער איז לומד תורה כל היום כולו, נאר כל האדם. וואס דער לשון המשנה איז. און ווי דער אלטער רבי טייטשט דארטן אפ אז אף על פי וואס דאס אזא מין וואס האט עובר געווען אין די עניינים און אז ער איז אן עם הארץ מיט אלע פרטים ווי דארט אויסגערעכנט, דארף ער מאכן ביי זיך דעם חשבון אז ער דארף זיין שפל רוח בפני כל אדם, ובפרט נאך אויב ער האט עפעס א ידיעה, איז דאך אט דעמאלט דער שגגת תלמוד איז דאך ערגער ווי א זדון פון אן עם הארץ, ובפרט נאך אויב יענער איז א מחומם און ער ניט, און מלחמת היצר מיט די גאנצע אריכות הביאור ווי שטייט אין ספר תניא קדישא. און לדון את חברך לכף זכות איז דאס א דבר משנה, דאס הייסט וואס איינער לעבט במחלוקת איז דאס א ענין פון הלכה פסוקה, דאס הייסט אז אויב ס'איז אפילו א ספק צי דאס איז עושה תשובה צי נישט, איז דער פסק דין סיי מצד ממאס זיין די תקנה, וואס בשעת א איד א דער וואס האט סמיכות פסק'נט אפ דעם דין, ווערט ער באלעבאס אויף די מציאות. וואס דאס איז דאך אויכעט א כלל אין הלכה ווי גערעדט פריער וואס ער זאגט אין ירושלמי אויף לקיל גומר עלי פסק'נט ער אפ בנוגע צו בית דין של מעלה וואס איצט איז דאך ניטא דער בית דין של מטה אין די עניינים אז דארטן איז אפגעפסק'נט אז דאס איז א עושה תשובה נעמט מען אראפ די תקנה וכאמור לעיל מן חמירא תקנתא מאיסורא ווי עס קומט אראפ אין איסורא איז דאס דער ציווי ופסק דין המשנה פון דן את חברו לכף זכות. דערנאך איז דא נאך א גרעסערע דבר פלא מתוך הלכה פסוקה אז איינער קומט צו גיין המקדש את האשה על מנת שאני צדיק גמור. א מיש א גמרא און אפגעפסק'נט אין הלכה אין שלחן ערוך אן קיין חילוק בדבר איז אף על פי שהוא רשע גמור איז פריער זאגט מען הרי זו מקודשת און דערנאך זאגט מען היתכן פון וואנעט ווייסט מען זאגט מען פארט מקודשת שמא הרהר תשובה. וואס לכאורה אז מען גיט א טראכט אין פשטות, מען זעט זיך צו ביי וואס ער זאגט על מנת, ס'איז א ענין פון א שידוך, און ער זאגט דאס בפירוש, ער איז גאר ניט מעלים, ער זאגט המקדש את האשה על מנת, לכאורה איז דאס א ענין פון א תשובה. און וועגן וועמען רעדט זיך דאס וואס הלכה זאגט אז ער איז א רשע גמור? מען פסק'נט אפ דער שלחן ערוך ער איז א רשע גמור, און ער קומט בפירוש צו גיין און זאגט על מנת שאני צדיק גמור, מיט וואס פארבינדט ער דאס המקדש את האשה ער וויל האבן דעם שידוך? דארף מען האבן מערער ראיות אז ס'איז נישט קיין איסורי תשובה? זאגט די גמרא ניין הרי זו מקודשת בפשטות. נאר קומט צו גיין דער מקשן פרעגט פון וואנעט ווייסט ער? ער דארף זיך אבער זיין זיך מער נישט דיבור, ס'דארף זיך אין דעם דיבור זאגט ער זיך נישט קיין דבר של תשובה, און די הנהגה ביז איצטער איז געווען א הפכי, וואו איז דא דא דער ענין פון תשובה? קיין זאך האט ער נישט משנה זיין, קיין זאך האט ער נישט געזאגט, ענטפערט מען אז דאס מען ווייס דאך נישט וואס יענער טראכט, אפשר טראכט ער אז ער וועט טון תשובה. וואס וועט מיטאמאל וועט א רשע גמור איינפאלן אויף טון תשובה? צוליב חתונה האבן? צוליבן שידוך? איז דאך דאס נישט קיין תשובה. וויבאלד אבער אז ער זאגט על מנת שאני צדיק גמור, איז וואס עפעס מיטאמאל קען איינפאלן שטעלן אזא מין תנאי, אפשר האט עס אן אחיזה אין אמת. במילא האט מען מורא און מ'איז חושש ביז וואנעט אז מ'פסק'ט אפ א הלכה פסוקה אז הרי זו ספק מקודשת שמא הרהר תשובה. איז וואס האט מען דערפון ארויס אז זאל קומען עימיצער צו גיין און זאל זאגן אז ער און מ'ווייס אז ער איז ביז דער רגע געווען א רשע גמור. און ער זאל מער ניט ווי זאגן אז פון איצט אן און ווייטער וויל ער זיין א צדיק גמור, דארף מען מער ניט האבן אויף דערויף אז מען זאל אפפסק'נען די הלכה פסוקה אז שמא הרהר תשובה. קומען צו גיין מפרשים און גיבן נאך צו אין דעם ווי איז דער דין אז ער איז א געגזלט אין דער דין אז א רשע גמור האט זיך כמה מעשים, איינע פון די מעשים איז אז ער האט געגזלט ביי יענעם עפעס, און ער האלט ביי זיך די גזילה. און גיט ניט אפ די גזילה, און שרייט על מנת שאני צדיק גמור, די גזילה האלט ער אין קעשענע און גיט איר ניט אפ, זאגט מען הרי זו ספק מקודשת שמא הרהר תשובה, שרייט ער פארוואס גיט ער ניט אפ די גזילה, אפשר וועט ער אפגעבן מארגן, אפשר וועט ער אפגעבן איבערמארגן, אבער הרהר תשובה במחשבה אליין און ער האלט די גזילה און גיט איר ניט אפ, אפשר איז דא אויף דערויף א סיבה. וואס שפארט מען זיך אויף אזוי פיל איינרעדן א רשע גמור אז ער האט געטאן תשובה? ביז וואנעט אז צוליב דערויף איז פארבינדט מען א פרוי לכל משך ימי חייה אז זי איז ספק מקודשת. און מען האט דאך די ראיה אז בשעת מעשה האלט ער די גזילה און בשעת מעשה וויל ער איר נישט אפגעבן. זאגט מען ניין, וויבאלד ער זאגט על מנת שאני צדיק גמור, מעג ביי דיר ארויסקומען אין פלפול וואס דו ווילסט, בנוגע להלכה אין פועל דארפסטו זיך פירן שמא הרהר תשובה, און פירן זיך אין דעם אויף וויפיל שפדו חכמים בתקנת עגונות, באווארענען אלע זאכן און זוכן היתרים און פאסטן אויף דעם, און כל המתקן עגונה כאילו בונה חולות ירושלים כמבואר כמובא בראשונים כאטש מען זוכט דעם מקור אויף דעם, איז אט דא מאכט מען א פרוי פאר אן עגונה, מען פארבינדט איר, ספק מקודשת, ניט אהין ניט אהער, און וואס מיט וואס בינדט מען איר, מען פסק'נט אפ דעם דין אז כל ימיו איז ער געווען א רשע גמור, ער האט קיין ווארט פון תשובה ניט געטאן, ניט נתעורר געווארן, ניט געווען ניט קיין שופר גדול, ניט קיין שופר קטן, קיין עניינים ניט געווען, און ער זאגט בפירוש איך וויל, ער וויל דעם שידוך. און ער וויל אזוי ווי דער תנאי בזה איז צדיק גמור, איז ער צדיק גמור. איז זי ווערט צוגלייך ספק מקודשת. וואס האט מען בנוגע לענינינו אז מען פרעגט די קשיא פארוואס אויב ס'איז געווען א התעוררות תשובה און ס'איז דורכגעגאנגען זעקס חדשים האבן זיי זיך געדארפט דאווענען דריי מאל א טאג און משנה זיין כל סדר ימי חייהם וכו', זאגט דער שלחן ערוך פארקערט, ניט נאר אין זעקס חדשים ארום, אפילו בשעת מעשה האלט ער די גזילה, און בשעת מעשה זאגט מען אים גיב אוועק גיט ער ניט. איז דאס ניט א זאך וואס מער ניט ווי למעלה, אט דא למטה זאגט מען די פרוי אז זי איז ספק מקודשת, אויב על מנת שהוא צדיק גמור וואלט זי געווען צו אים מקודשת. און אט דאס איז די הלכה, ווייטער איז נישט נוגע דער גאנצע שקלא וטריא, מען קען עס נישט דערויף מפלפל זיין און ואלה ואלה דברי אלקים חיים, בנוגע לפועל פסק'נט ער אפ אין שלחן ערוך אבן העזר אז אט די וואס זענען געשטאנען אין התעוררות און וואס די התעוררות איז געקומען דורך א ענין של סכנה ביי זיי, און אט דא קומט ארויס נאך א הלכה וואס דאס אויכעט א הלכה פסוקה און אויכעט מן הקצה אל הקצה. וואס די הלכה איז אז בשעת א דין אויך א דין אין שלחן ערוך המאבד עצמו לדעת רחמנא ליצלן איז אין מתעסקין עמו און מתאבלין עמו און מ'איז באגראבט אים ניט און מ'טוט מיט אים קיין זאך נישט וויבאלד ער האט מאבד געווען עצמו לדעת. געבראכט אין תשובות אז במה דברים אמורים בסתם, ס'דא אבער אן אויסנאם. אויב דער מאבד עצמו לדעת איז געווען דורך דעם אופן וואס ער האט זיך אריינגעווארפן אין א טייך אדער אין ים, אט דעמאלט איז מתאבלין און מתעסקין מיט אלע זאכן. וואס איז דער חילוק בזה? דאס זאגט מען אויף דערויף דעם טעם אז בשעת מען האט זיך אריינגעווארפן זיך אין ים נישט פאר קיין אידן געדאכט, איז דאך אט דעמאלט ניט מיטאמאל איז הפסק החיות שלו. נאר די גלים זענען זיך מעלה אותו ומורידים אותו, מען ווארפט אים ארויף און אראפ, געווערט זיך א משך רגעים ביז וואנעט רחמנא ליצלן ער איז מת, און וואס אין אט די רגעים איז ער זיך מצטער, און וויבאלד אז ער איז זיך אין די רגעים מצטער פסק'נט מען אפ דעם דין אז ער האט זיכער חרטה געהאט. במילא וועגן וואס פאר א אידן רעדט זיך דאס, אזא מין וואס ער מאבד עצמו לדעת, נישט וואס ער זאגט ער וועט אזוי טון, ער איז געגאנגען און געטון אזוי בפועל, וואס מאבד עצמו לדעת איז אין לו חלק לעולם הבא, ניטא קיין גרעסערער עונש. ס'דא געציילטע עטליכע מענטשן וואס די משנה זאגט אין להם חלק לעולם הבא, קומט עס צו גיין אין מדרש וואס פוסקים ברענגען דאס אראפ אז אין לו חלק לעולם הבא איז אויכעט מאבד עצמו לדעת. און ער האט דאס אויפגעטאן אין פועל. זאגט מען אז דאס רעדט זיך וועגן א אידן, און ס'איז קיין ספק ניט אז ס'איז געווען עטליכע מינוט, איז צו עטליכע רגעים, איז קיין ספק ניט אז מצד הצער האט ער חרטה געהאט אויף דערויף וואס ער האט זיך אריינגעווארפן אין ים. איז ניט דאס פסק'נט א דין בנוגע צו עולם הבא, דערפאר לייגט מען אים אויף א בית החיים צווישן אלע אידן וואס זיי טארן ניט לייגן דארטן א אידן א מענטשן וואס ער אין לו חלק לעולם הבא. וואס דאס איז א הלכה אין שולחן ערוך, דאס איז פריערדיגע הלכה אין אבן עזרא, הלכה אין יורה דעה. וואס האט מען דערפון בנוגע לפועל, אז אויב ס'איז דא א ענין וואס פארבונדן מיט צער, און ער זעט אז מעשיו הלא טובים האבן אים געבראכט צו א מצב וואס איז וואס מ'איז אים מצער, איז קיין ספק ניט אז א איד טוט דעמאלט תשובה. אף על פי וואס דאס איז א איד וואס אין לו חלק לעולם הבא מיט א רגע פריער, ניט א תינוק שנשבה לבין העכו"ם, ניט א ענין א מומר לתיאבון, אפילו ניט א מומר להכעיס איז אויכעט יש לו חלק לעולם הבא. דא רעדט זיך וועגן א אידן שאין לו חלק לעולם הבא. זאגט מען אז אויב דערווייל אפאר מינוט איז מען אים מצער און ער כאפט זיך אז דאס איז געקומען מצד מעשיו, האט ער חרטה. און די חרטה העלפט אז ס'זאל נהפך ווערן דעם דין, דער דין זיין מן הקצה אל הקצה. ווי דער דין אז דער וואס האט געזאגט על מנת שאני צדיק גמור ספק מקודשת און דערנאך שרייט ער אז ער האט נישט חרטה געהאט, איז דאס פארפאלן, דאס איז נישט ער קען דורך דערויף מבטל זיין די פריערדיגע קדושה, דאס איז א ענין וואס איז פארפאלן. וואס איז דער טעם בזה? אז אויב באותו רגע האט ער תשובה געטון, איז אט דאס ווי ער וועט זיך פירן מארגן און איבערמארגן און 6 חדשים נאך דערויף, איז דאס נישט מבטל חס ושלום די תשובה. במילא איז דאס נישט מבטל דער ענין וואס פארבונדן מיט תשובה, וואס אויב דער ענין איז די קדושי אשה פלונית, איז הרי זה ספק מקודשת אף על פי וואס דערנאך האט ער דאס כל ימיו געפירט כפועל. בנוגע לפועל אז מ'שטייט אנטקעגן א עדה פון אידן וואס זיי זענען די הונדערט טויזנטער וואס זיי אלע זענען צוטרייסלט געווארן. נאר וואדען ס'איז דא אזוינע וואס האבן געוואוסט, אזוינע וואס האבן נישט געוואוסט, אזוינע וואס האבן געטייטשט פאלש, געטייטשט גוט, געטייטשט נישט גוט וכו'. בשעת ס'קומט צו גיין און שטייט איינער בחוץ מהם, און ביי אים פרעגט מען די שאלה אט אט די הונדערטער טויזנטן אידן וואס זענען זיי נתעורר געווארן? איז בשעת איינער פון די אידן שרייט על מנת שאני צדיק גמור, איז אט אט דעמאלט ניט נאר ספק מקודשת נאר ודאי מקודשת. פארוואס? אט דאס וואס ספק מקודשת רעדט זיך דאס קידושין האט א מציאות ווען ס'איז דא צוויי עדים. ווען די אישה איז מסכים על זה, האישה נקנית מער ניט ווי לדעתה. ביי די צוויי עדות און ביי דער אישה קען נישט זיין די זיכערקייט צי הרהר תשובה צי נישט הרהר תשובה. במילא איז דאס א ענין פון ספק אין דער עדות און ספק אין דער דעתה, במילא איז דאס ספק אין די קידושין. ביי דעם ביי אים אליין אויב נאר הרהר תשובה איז אט דעמאלט ביי אים איז דאס תשובה במילואה, ווערט ער א צדיק גמור. ס'נישט דער פשט אז וויבאלד אז ער האט גארנישט נישט געטאן פעלט אין די תשובה. דא פעלט מער ניט ווי אין דער ידיעה פון דער אישה המתקדשת און אין די ידיעה פון די עדים. בנוגע אבער צו אים אליין, איז אויב נאר ער ווייס א הרהור תשובה, איז דאס א תשובה במילואה אין דעם ענין וואס אויב אפילו ער איז ביז דעמאלט געווען א רשע גמור, ווערט ער איצטער א צדיק גמור. וואס דאס איז די גירסא פון אור זרוע ווערט געבראכט אזוי אין פסוק. און אט דאס וואס ער וועט זיך פירן מארגן און איבערמארגן און א טאג שפעטער, דאס איז גארנישט נישט משנה. ס'איז משנה בנוגע צו זיין עולם הבא, ס'איז משנה בנוגע צו זיין הנהגה מיט אים מכאן ולהבא, בנוגע אבער צו זיין מעמד ומצב דעמאלט, איז ער דעמאלט געטאן תשובה און ער זאגט ער האט געטאן תשובה, איז דעמאלט לגבי עצמו איז דאס תשובה במילואה, אפילו לגבי העדות לגבי האישה מידי ספק לא יצא. וואס דערפאר איז דאך דער דין א ספק מקודשת, על אחת כמה וכמה בשעת ס'איז דא כמה וואס ביי זיי איז דאס א ענין של סתם, דערנאך איז דא עטליכע פון זיי. וואס ביי זיי איז דאך דאס דערנאך ארויסגעקומען טאקע אין עניינים של פועל של מעשה בפועל, אט דעמאלט איז א כלל אין הלכה אז ילמד סתום מן המפורש. וויבאלד אז דאס איז פון די זעלבע יסודות, פון דעם זעלבן שטורעם, פון דעם זעלבן מעמד ומצב, און מיט א טייל פון זיי ווייס מען ניט וואס ס'טוט זיך, און מיט א טייל פון זיי ווייס מען וואס דאס איז געווען, איז אט דעמאלט ילמד סתום מן המפורש. וכאמור לעיל, דאס איז ניט נאר נוגע בנוגע סכנתא, ניט נאר נוגע בנוגע לאיסורא, נאר דאס איז נוגע בנוגע לעבודת עצמו. ווארום בשעת בנוגע לעבודת עצמו ווי גערעדט כמה פעמים אז ס'איז דא א חיוב אויף א אידן אויף אויפוועקן א צווייטן אידן אז יענער זאל ווערן לקרב ליבו לאבינו שבשמים, וואס דער חיוב איז דא אפילו ווען יענער איז ניט גרייט דערצו, על אחת כמה וכמה אז דער חיוב ווערט נגרעסער כמה פעמים ככה ווען יענער איז צוטרייסלט געווארן מ'האט אים ארויסגענומען פון זיין מעמד ומצב הקודם ווערט דער חיוב א גרעסערער. דערנאך איז דאך אויכעט עבודת השם דארף דאך זיין בשמחה וטוב לבב, ווי לייכטער צוקומען צו שמחה וטוב לבב בשעת מען ווייס אז יענער האט שוין אפגעטאן א טייל פון דער ארבעט אז ער איז שוין געשטאנען אין די יסודות תשובה. וכאמור לעיל אז דאס איז ניט א ענין וואס אריין וואס מ'קען זיך אריינלאזן מיט דרושים וכו' וכו', וואס וועט זיין אויב דאס וועט זיין מכוונים וועט דאס זיין אלה ואלה דברי אלקים חיים בנוגע לענינינו, רעדט מען זיך אט דאס וואס נוגע להלכה למעשה להלכה בפועל, צי דארף מען זיך מיט זיי אפגעבן אויף זיי מעורר זיין צו מצוות מעשה. און צי זיינען זיי גרייט אויף מקבל זיין די רייד וואס דעמאלט איז דער חיוב כמה פעמים כפול. און צי דער כלל ישראל שטייט אין א מעמד ומצב וואס מער ניט איז געבליבן אט אט די 7000 שלא כרעו, אדער פון די 7000 איז דורך אט די יסודות געווארן צוגעקומען נאך 2 מיליאן אידן. אט אט דעמאלט איז א הלכה פסוקה וברורה ולא כל ספק אין שולחן ערוך ובכמה מקומות אז דער פסק דין אז זיי האבן תשובה געטון. און וויבאלד אז זיי האבן תשובה געטון איז אין לך דבר העומד בפני התשובה, און אט דאס וואס בשעת מעשה האט מען געהאלטן גזילה מ'האט עס ניט אומגעקערט, באדארף מען האבן א טענה צום חלקת מחוקק און די ראשונים וואס עס ברענגט. און דאס וואס ער זאגט דערנאך פירט ער זיך כפאה דארף האבן א טענה צו די גמרא אין קידושין און שולחן ערוך, פארוואס שרייבט נישט די גמרא אז מען דארף זען 6 חדשים ווי ער וועט זיך פירן, וועט מען דעמאלט וויסן צי איז זי מקודשת צי נישט, די גמרא זאגט בפשטות נישטא וואס צו קוקן וואס וועט זיין מארגן. כאמור לעיל אט אט דאס וואס מען קאכט זיך אין דעם, איז דאס דערפאר וואס דאס איז ניט א ענין וואס איז נוגע צו יענעם, דאס איז א ענין וואס אדם קרוב אצל עצמו, און על פי דין איז א איד א משוחד, אפילו א פרומער איד איז אויך א משוחד מענייני עצמו, דאס איז נוגע לעבודת כל אחד ואחד, אזוי ווי יעדער דארף העלפן א אידן ארויסקריכן פון בלאטע, און דאס איז יעדער אידן ווי ער זאל זיין, ווי גערעדט פריער אז פיקוח נפש דוחה שבת פיקוח נפש בגשמיות, על דרך זה בנוגע אז עס קענען מביא לעולם הבא, איז מה דאך אז אויב ער איז זיכער אז ער וועט ניט מצליח זיין, דארף ער דארף ער טאן הוכח תוכיח את עמיתך, על אחת כמה וכמה מ'האט געזען אין פועל אז מ'האט חוזר בתשובה געווען. און כמה וכמה האבן משנה געווען דרכי חייהם, איז ילמד סתום מן המפורש, אז אויב מען וואלט צו זיי צוגעגאנגען און וואלט מיט זיי גערעדט די דברים היוצאים מן הלב, וואלט דאס געטראפן אויף א לב פתוח און אויף אזניים פתוחות, מען וואלט מיט זיי אויך מצליח געווען. און דאס וואס איז דורכגעגאנגען 6 חדשים און זיי שטייען במעמדם ומצבם הנושן, דארף מען פרעגן ווי דער בעל שם טוב זאגט, ווער איז אין דערויף שולדיג, צי דער תינוק שנשבה לבין העכו"ם, אדער אט דער וואס האט געקאנט צו אים צוגיין און א טרייסל טאן אים און זאגן אים הער זיך איין, לאמיר צוזאמען אנהייבן מקיים זיין מצוות השם משמחה וטוב לבב, און ער האט עס נישט געטאן. אלא וואס דען ער איז געווען פארנומען אין אן אנדער זאך, זאל ער לכל הפחות צו יענעם צוגיין און זאגן אז ער וועט צוגיין צו אים אין א וואך ארום, 6 חדשים דורכגעגאנגען. כאמור אז בנוגע צו מדרשים וכו'. און אין דערויף מישן זיך מ'זאל טאן ווי און וואס מ'וויל. בנוגע אבער להלכות סוכה און ווען ס'איז נוגע למעשה בפועל און ס'איז נוגע צו הונדערטער טויזענטער אידן דארטן און צו כלל ישראל וואס געפינט זיך דא וואס מ'איז מיט זיי פארבונדן אין אן אופן פון א קומה אחת שלימה, איז אט א דא איז א הלכה פסוקה אז מ'דארף טון אלץ וואס מ'קען אויף מאכן געזונט יעדער איינער, פון אפילו פון חוטב עציך ושואב מימיך שגזר עליהם משה מיט די גאנצע ענין ווי די גמרא זאגט אין יבמות, און דאס איז נוגע צו ניצבים אתם ניצבים היום לפני הוי' אלוקיכם בשעת ווי כולכם, ווי ער זאגט אין מדרש תנחומא אויכעט ברענגען א מדרש. דא קומט נאך צו די הבטחה ביי לימוד התורה וקיום המצוות, איז אויף וויפיל ס'זיינען אין דערויף הצלחה ניט נוגע, א איד איז מחויב לערנען תורה כל ימיו ושעותיו ורגעיו הפנויים, צי ער וועט פארשטיין אינגאנצן צי ער וועט פארשטיין אביסל, אפילו ווען ער איז א שקרן איז ער אויכעט מחויב לערנען תורה, אזוי אז ער וועט פארגעסן אין א האלבע שעה ארום, ווי ער פסק'נט אפ באריכות אין הלכות תלמוד תורה, אף על פי כן דארף ער לערנען. און אויף אים שטייט די גאנצע שטורעם ווי אזוי וועט מבטל זיין פון לימוד התורה, ער שרייט סיי ווי סיי פארגעסט אין א האלבע שעה, איז ניט נוגע, ער דארף אז ס'איז געקומען אט די שעה קען לערנען תורה דארף ער לערנען תורה, געקומען אט די שעה וואס ער דארף טון א מצוה דארף ער טון א מצוה, צי וועט ער מצליח זיין אויף אין א האלבע שעה ארום אין א שעה ארום זיין תוצאות נישט זיין תוצאות, איצטער איז דאס די מצוה וואס ער דארף טון. אט דאס וואס איז צוגעקומען די סיוע אין עבודת השם בימינו אלו אז מ'האט געזען אז מ'איז מצליח. אט די וואס האבן זיך ניט געשעמט און זיינען צוגעגאנגען צו א אידן צי דאס איז געווען אין תל אביב צי אין חדרה צי אפילו א טאנק סטראש און מ'האט אים געבעטן ער זאל אנטון תפילין צו אנהייבן טראכטן וועגן דעם אייבערשטן צו מאכן א ברכה צו בענטשן אתרוג וכיוצא בזה איז אין רובא דרובא האט מען דאס געטון. ניט על מנת על מקדש אשה על מנת שאני צדיק גמור. ער האט אים נישט געגעבן קיין שידוך און נישט געגעבן קיין מעדאל און נישט געגעבן קיין געלט און האט אים נישט געקלאפט אויף די פלייצע און האט אים געזאגט ער זאל זאגן די ברכה אשר קדשנו במצוותיו וציוונו און יענער ווייס דעם אפטייטש וואס איז די טייטש און האט עס געזאגט. וואס דאס איז בשעת מ'האט געזען די הצלחה בפועל, און געזען דאס ניט ביי איינעם און ניט ביי צוויי נאר ביי רובא דרובא, אז אזוי ווי סוף כל סוף איז זיך טוען זיך אידן פסק'נען בכל מקום שהוא, אז דאס איז א התעוררות תשובה בעבר און א התעוררות תשובה בעתיד און א התעוררות תשובה בהווה, וועט זיין דער וזרקתי דער וזרקתי עליכם מים טהורים. וואס דאס וועט ברענגען וטהרתם, וואס דעמאלט וועט זיין דער ענין פון סיום הגלות, כאמור כמה פעמים אז מען געפינט זיך נאך אין גלות, און אין א גלות איום חשך כפול ומכופל, אבער בשעתא חדא וברגע חדא, וואס דאס איז דאך אויכעט דער גדר פון תשובה, תשובה איז ניט א ענין וואס איז דורש זמן און ניט א ענין פון דורש הכנה, אז זעלבסטפארשטענדליך אז ס'אריכות הזמן און ס'איז התבוננות, און מ'האט פערציג טעג אויף תשובה טון פון ראש חודש אלול ביז יום כיפור איז געוויס גוט, אבער דער גדר פון תשובה איז על פי הלכה איז דאס בשעתא חדא וברגעא חדא, ווי גערעדט פריער אז אף על פי שהוא רשע גמור אויב ער זאגט על מנת שאני צדיק גמור איז אז מ'זאל נאר זיין זיכער אז הרהר תשובה ווערט ער א צדיק גמור. וועט מען דעמאלס פועל'ן דורך אט אט דעם פסק דין אז תורה וועט מאכן אט אט די מציאות, אויב מען דארף נאך עפעס דעם מאכן, און אט דעמאלס וועט זיין דער היום אם בקולו תשמעו הקאתי מר היום משיח צדקינו וואס עתיד לאתבא צדיקייא בתיובתא ויוליכנו קוממיות לארצינו בגאולה האמיתית והשלימה לחיים.